Nagsakit biyag ko yadayo tuy den na aglet na puso kentoy rikna tadwa kami amangi patpate ken ka biyag ko apay kami anaramid mo umadayo anyat baso ken ka ayat ko may turet mo alagsiden to'y magpatpateken ka sa weman nuadda nagpasulat ken ka apay kami ngay matayo ka tuy den na ayat ko agsubli ka kuman tuy den na baliwan ta pasublienta amaris rosas nalidem alubong ta tapnon agbalin na santa ayan ayat na nagsakit biyag ko ti dayong tigan na aglegdaang to'y pusok kenwirit na tadwa kami nga mangipatpateg ken kayat ko apay ngamin nga naramid mo imadayo ayat agsubli ka kuman tuy den na baliwan ta abuklen ayan ayat ta pasublien ta amaris rosas nalidem alubong ta tapnon agbalin na santa ayan ayat na sa